I konačno sam shvatila da je ovaj brak gotov. Trebalo mi je da se maknem od svega. Da ostanem sama sa sobom, da razbistrim misli i zapravo vidim kako stvari stoje. I da vidim stvari iz svoje perspektive. Znam da sam se ponašala i čudno i naprasito, nepromišljeno čak. Puno mi znači da to čujem od tebe. I drago mi je da si konačno shvatila. Šimone, ne moramo se svađati. I ne moramo odugovlačiti cijelu stvar. Brak je gotov i to je to.